Mga kachika, ginatunan ako karang tawo nga rin hindi ko man ta nakilala. Duha lang kabutang nagwapahan kanakon o kon budol. For today's video, gali mga kachika, pagkatapos namon kakaon katong pansit lumi sa Wiwins, kung namon panaw-panaw namon hay daw marapit dumalang ang namon nga internet provider giya no, para diretso dulang kami bayad. Total mga kachika, daway man kami ginadalian, exercise tanay ang aton nga kalawasan. Pati timo karan ay buta man tak exercise tuyas uma. Nagsuksok ako kakalo ko mga kachika gatigi tiya init timayan hay nakalabot do kita giya nagpaburubugnaw anay kita no si chikador lang to nagpila hay mabayad ka amon internet. Mga kachika ko gali ang inyong chikadurang ilungga may tinapusan pay way ito brati abi. Ay ilang mga kachika permi lang naton lipatan ang aton nga intro. Baw ilang mga kachika hay way man kami nagadali kung kumahapit anay kita giya sa may plaza kaharo kag maglibot-libot hay daw kanami bala maglibot-libot giya haw gin parapitan ako karang tawo mga kachika ko na day gusto mo ako ma-picture kanimo kun ko sige lang hindi lang. Mga kachika giya kita sa may Jaro Plaza ang diya nga portion. To tuyas chikador nagatindog. Way para mahuman daw amuran nga part ka Jaro Plaza ang way mahapunan. Way mahuman pay most gid na ang kabilugan ka plaza. Ang human dugid nami ron ho lantawan yo lang. Ang una ka girinutok tulad nami ron. Nanti diya kita nagapit kita gianay. Ilisuon tang kamera tay madto kita sa may fountain. Nagtapak-takan sa grass na lipat ako may ngaran gali nga please don't step on the grass nami ay bermuda grass dali malibot-libot kita gi ay do I don't tanang fountain nagakuan I don't tanang fountain naga ano wairon kay na pag-agi nam kang aga naga kuan pa dayang fountain pay tulad wa I don't know may ngaran nga palihog hindi pagtukudi na ati why dun no more fountain kaya na mga kachika nagakuan pa daya tulad iron na may pisto to chika gusto ko mga kachika mapapicture ako giya na nami dun nami guro kon mga hapon kabala madto how may mga lights. Baw mga kachika kun ko kay chikador videohi bala ako baw ilam tianhon mo hay nagakudug-kudug mo niya alima na tapos kung ko picturean mo ako pay ilam hindi ako kainchindi mga kachika kun na click na ya picture o kun hindi hay daw kabudlay gi daw balik awot bala ra no hindi ta na kaman mag multi pindot pariyo ka atan nga pwede ikaw ka video pwede ikaw ka picture ti abi dali anay kamo mga kachika ilibot ta kamo anay giya kita nyo baw kanami gitara ka lugar ka peaceful waay durong tawo nga nagatambay sa mga perungkuan mga kachika kamanan mo ba? Diyos ko, pwerte, tanaya, igpat ka init. Ay lang mga kachika may music. Huod mga kachika may music, tanagiya sa plaza ay ilam. Diri, haboy ang basura. Nagpropongko, kita giyaw Nagtiri-testing gani ako mga kachika kapungko tuya pay daw hindi ikaw magtiner sa purungkuan pwerte kita ng sira kaadlaw tikon ko malibot-libot kita anay hay pagkabrubhay mapanaw raman kami sa may immigration mga kachika hindi ka mo anay maghalin hay manan mo maturtor kita karon tuya sa kwan sa may andang CR nanti overlooking giya ang kwan ang Belfry kaharo na nga kang ano pa daya World War ano daya to reminiscence maybe this time will be love on their time maybe now they can be more than just friends. Nami doon ang plaza kaharo mga kachika bisan diin lang tana may basurahan kag may mga benches bala ti ko na ano makapahunay-hunay ikaw manani chikadora mo daya ang speaker kai kumatakon nga bisan din kalamad to nga parte ka plaza may music gali timo duro giya nakalubong nga speaker sa may mga ano sa may mga bermuda grass sa ground palibot gid ka plaza amuran mga kachika nga kun hapon ba duro nagatambay giya hay daw ka relaxing ti hamak mo may mga love songs timo nga mabatian hay duro tanang speaker baw ila manami kun mga estudyante kamo magtaratambay nga tapos black buhi taratambay anay basta sa mayad lang nga taratambay mga inday kag mga nunoy
budlay dun nga magparaman na kamo temprano pa mga inday kag nunoy kun sagad kamo giyak date sa plaza ay ilam Ginoo ko. Hay dali do lang ang fiesta sa Jaro mga kachika ba may mga garden show duman. Garing hay limited lang ang area nga para sa mga garden show ang sa kilid lang hindi nga kabilugan nga palibot ka plaza may garden show. Duro gid ang imo nga bulak nga mga mabakal may orchids, may bougainvillea, may mga ano daya roses, different kinds of colors ka mga roses daya ho ka nagmi kananda. Ti naglibot-libot ako di anay baw may nagabakal man gani diya nga nakakotse duro anang pinamakal nga mga bulak. Pay garing mga kachika, lain kita na tong kang una nga fiesta sa Jaro nga waay pa makayad ang plaza nga nagaginutok kita na ka garden show kag mga rides ang bilog na plaza. Pagkatapos mga kachika, nagsakay kami sa jeep ano gani daya pang festive walk while kami magsakay sa bus may jeep nga nakaparada tuya do lang kami sa jeep nagsakay. Diya dun kita mga kachika sa festive walk tikon ko sa driver lugar lang. Manaog dun kami manan mo madiritso patanadaya tuya sa may Manduryaw malubas lang tanay anang jeep giya sa may festive walk ti gani mapalugar ikaw kun manaog ikaw ti abi. No, you need a car to go here in the evening just to film. Toblerone. Te, giyado kami sa sulod mga kachika, masakay tanay giya sa hagdan nga nagasaka naog. Ay ilam problema ko gid giya bisan diin lang durong music. Ti budlay dun nga hindi kita mag voice over hay mabatian gid ang music ay ilam. Tapos gid kita kadaya kun sagad kita mati-mati ka music giya. Ay, ilam tuya pa daya sa may third floor mga kachika. Ti daw may yawan tagawa ka dya ka sakay-sakay sa hagdan nga nagapataas pababa. Mga kachika, mangihi kita na giyado kita sa may immigration. Mangihi ako na si chikador lang tuya. Te, mga kachika, nag-video ako giya testingan ta kung pwede. Why man ti security nga masaway ka naton nga hoy chikadura hindi pwede ka video giya. Sa kasilyas nga daya ti tour kita na giya sa kasilyas nga nami. Pagkatapos mga kachika ka mga transaksyon tanga to nagkalit kami nga mauli hay budlay rin nga mahapunan kami muran lang mga kachika babu.